Cov tij phooj ywg na, nyuj kuj zoo nkauj thiab. Tseem yog me nyuam nyuj xwb na, tseem nyob hauv nkuaj xwb, tsis tau muab khau tawm na. Pab kuv saib ua ke thiab os. Cov niam tsev los yog cov txiv tsev ho nyiam nyuj sib nraus thiab na, tsuas xyaum yog tso sib nraus saib xwb os. Tsoom phooj ywg na, 12 tug na, seb ho puas nyiam caum kuv nrog kuv saib ua ke os. Tseem yog me nyuam nyuj xwb os, tsis tau loj na. Ib tug nyob no thiab es kaw ib lub nkuaj es muab cais ob chaw na. Ib co los nrog kuv saib ua ke os tsoom phooj tsoom ywg tag nrho sawv daws na. Ib tug ces tseem nyob hauv lub nkuaj no, es ib tug ces tseem los mus noj zaub no, yog ib xim plaub xwb. Es ob tug no ces yog nyuj kwv tij xwb na. No ces kub kuj ntev kawg thiab tab sis nws pw tig rau sab nrad lawm thiab na. Yog twg ho nyiam nyuj sib nraus los yog hais tias nyiam xyaum nyuj tso sib nraus, nyiam nyuj los pub rau hauv nkuaj hauv vaj hauv tsev, twg ho nyiam los nrog kuv caum saib ua ke. Ntawm no ces yog nim no kuv li nawb, nyuj no na, nyuj yuav los xwb thiab os. Sib cog los nrog kuv saib ua ke, los nrog kuv caum saib ua ke na. No ces yog nyuj kwv tij xwb na, kaw ib lub nkuaj li no. No, ntawm no ces kuj ntev zog tus tom no yom, tab sis tus no kuj ua lus zog tab tib xim plaub, zoo ib yam nkaus xwb, tab sis tus no ces nws ho yog tseem hnub nyoog me zog. Tus tom no, tus kub ntev no na, ob leeg kaw ib lub nkuaj li no es muab cais ua ob chaw xwb na. Es nws kuj tsuas yog txawv tus kub los yog txawv lub qhov muag me ntsis yom, rau qhov tias tus tom ntej no ces nws lub qhov muag ho dub, ho tus tom no no ces lub qhov muag ho liab, tab sis ib xim plaub thiab tus sawv ntawm no no mas nws tus kub ho luv zog, ho tus tom no ces kub ho ntev zog na. Nws pw lawm os, nws tsis sawv, hnub twg ho cab tawm no los kuv mam li ho tau muab nim no thaij thaij los yog hais tias muab yees yees kuv mam li ho tso rau peb tsoom phooj ywg uas ho nyiam nyuj thiab no ces ho los caum kuv tshooj no, kuv tseem yuav thaij thaum uas nws sawv na, tus kub ntev no na, ho tus tom no ces yog tus kub luv zog, nyuj kuj tsis tau muaj ntxov li thiab tab sis nws kuj uas coj los xyaum nrau lawm thiab. Tab sis hnub uas tso sib nraus los kuv kuj ho tsis nco qab muab yees thiab ces kuv thiaj tsis tau tso, tab sis qhov no lawm tod es yog hais tias tso nyuj coj mus xob hnub twg los yog coj mus nrau hnub twg no ces kuv mam ho muab yees rau kwv tij phooj ywg, cov niam tsev uas ho pab tus txiv nyiam thiab ces kuv mam li ho muab yees tso tso na, rau sawv daws tau saib caum ua ke na. Tus no ces yog tus kub ntev na, tus no ces lub qhov muag ho dub os. Peb coj nrog kuv saib ua ke na, tsoom phooj ywg. Ob tug kaw ua ib lub nkuaj li no muab cais chav lawm xwb na. No kub kuj ntev kawg nkaus thiab na. Nws tsis kam sawv li, nws pw lawm xwb ces thaum twg muaj caij muaj nyoog no ho thaum tawm no los kuv mam ho muab yees rau sawv daws tau saib seb no cov niam tsev los yog cov txiv tsev uas lawv ho nyiam nyuj sib nraus los lawv ho sib cog nrog kuv caum kuv tshooj no es kom ho pom kuv ob tug nyuj no na. Kuv tus thaub los nws kuj laus thiab tsis tag li los no cia rau nej no cov me nyuam cab xwb na. Rau qhov tias kuv tus thaub los nws tsuas ntshaw ntshaw ces coj los pub hauv nkuaj xwb na, es kuj pab tus thaub pub kom tias muaj kaw hauv lub nkuaj xwb es kom txhob ntshaw xwb na. Nws kuj tsis tau loj thiab es nws tseem yog tus kub ntev no ces nws kuj tsis tau muaj hnub nyoog pes tsawg thiab, ho tus tom no los kuj tseem tsis tau muaj hnub nyoog cuag tus ib nyuag kub ntev no na. Sib cog los nrog kuv saib ua ke li no, tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsev los yog tsoom txiv tsev tag nrho nawb. Sib cog los nrog kuv saib ua ke os. Kwv tib lub nkuaj xwb tab sis muab cais chav xwb yom. Ob tug ib tug nyob sab tod na. Saib los yog hais tias nyiam thiab los ho nrog kuv caum mus ua ke na. Coj los pub hauv tsev xwb, twg nyiam los tuaj saib tau na.